ɣef nnbi ucbiḥ. Ihi akka i d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nkemmel tadwilt-nneɣ umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef nnbi ucbiḥ, yeɛni ṣṣaḥaba. Ass-a, ma yebɣa uḥnin ad nidir akked yiwen uṣaḥabi ameqqran, isem-is Saɛd ben Abi Waqqas. Ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk nniya, ṣṣwab, ttwab. Amin ya Ṛebbi lɛalamin. Anwa Saɛd ben Abi Waqqas? Ilul Saɛd di Mekka Lmukerrama, 23 iseggasen uqbel ad ihujer Nnbi, ṣṣlat Ṛebbi fell-as, ar Lmadina Lmunawwara. Baba-s ccurafa n udrum n Bani Zahra, u nutni d lexwal n Nnbi ucbiḥ. Illa Nnbi ucbiḥ iḥemmel ma t-iwali, illa yeqqar-as wagi d xali. Saɛd d yiwen ilemẓi yesɛan aṭas ṣṣifa, yecbeḥ aṭas. D yiwen iḥemmlen aṭas imawlan-is, s lxuṣuṣ yemma-s, iḥemmel-itt aṭas. D yiwen yesɛan aṭas leḥnana ar imdanen. Illa Saɛd yesɛa leɛqel, qqaren-d imusnawen, n umɣar azemni, yesɛa lḥikma. Illa Saɛd yebɛed ɣef lefsad, tixnunsin yellan di Mekka Lmukerrama, am ccirk, am ccrab, ayen yakk iḥerrem Ṛebbi, yebɛed fell-as. Amzun yella Saɛd ay yettraǧu abrid amaynut, taftilt, tafat. Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines iceggeɛ-d Nnbi Muḥemmed ucbiḥ, tafat n ddunit. Amek yekcem Saɛd ben Abi Waqqas ar ddin amaynut, ar Lislam? Yenna-d Saɛd ɣef yiman-is, kecmeɣ ɣer ddiyana tineslemt seg tlata imezwura. Iḥekku-d taqsiṭ-is amek yekcem ar Lislam, iqqar-d: uqbel ad uɣaleɣ d ineslem, walaɣ iman-iw di tergit, ɣerqeɣ di ṭṭlam, arami walaɣ tafat si lebɛid, tiziri n tziri n uggur, tebɛeɣ-tt, ufiɣ zwaren-iyi tlata yemdanen, Abu Bakr Ṣeddiq, Sidna Ɛli, u Zayd. Ihi yeqqar-d, mi wwḍeɣ ɣer ɣur-sen, nniɣ-asen: i melmi aql-iken da? Nnan-iyi-d: ssaɛa. Mi i d-inqer wass, tekfa tergit truḥ. Yekker-d Saɛd ben Abi Waqqas, yenna-d, yewwi-d yeɛzem i wakken ad iruḥ ar wagi umi qqaren Nnbi ucbiḥ, axaṭer yesla belli Ṛebbi iceggeɛ-d yiwen n nnbi isem-is Muḥemmed. Mi yewweḍ ar ɣur-s, yeɛni ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwi abrid ar ɣur-s, yenna-yas: atan acu walaɣ. Uqbel ad ihḍer akked Nnbi ucbiḥ, yenna-d: ufiɣ tlata n ṣṣuḥaba zwaren-iyi ar Nnbi. Anwa-ten? D tlata-nni i yurga, Abu Bakr Ṣeddiq, Sidna Ɛli akked Zayd. Ihi akkagi i yekcem Saɛd ben Abi Waqqas ar ddin amaynut, ar Lislam. Yesɛa yiwet n teqsiṭ akked yemma-s i yella iḥemmel aṭas. Mi yekcem ar ddin amaynut n Lislam, tesla yemma-s belli Saɛd yekcem ar ddin amaynut, ar Lislam. Tewwi-t-id, tenna-yas: a mmi, acu akka ddin-agi i tettebɛeḍ? Teǧǧiḍ ddin n lejdud-ik, ddin n baba-k d yemma-k. Atan ihi ma teqqimeḍ ɣef ddin-agi, ma swiɣ, ma ččiɣ, ad qqimeɣ akka aramma mmuteɣ. U ad s-inin imdanen, ad k-ɛayren a mmi, ad d-inin atan win yenɣan yemma-s. Yenna-yas Saɛd i iḥemmlen yemma-s aṭas: ala a yemma, ur neqq iman-im, ečč, sew, nekkini ddin-agi ur t-ttaǧǧaɣ ara, d ddin iṣeḥḥan. Iɛedda ass amezwaru, teqqim yemma ur tečča ur teswa, yerna si deffir-is ass wis sin, teqqim akken. Mi iwala Saɛd yemma-s tɣaḍ-it, teqqim bla ama tečča, bla ma teswa, yenna-yas: teẓriḍ a yemma, ukan ad tesɛuḍ 100 terwiḥin, ad teffeɣ yiwet deffir tayeḍ, ma ǧǧiɣ ddin-agi. Ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ, ečč, ma yella tebɣiḍ ad teqqimeḍ, qqim. Ma nekkini ur ǧǧiɣ ddin-agi amaynut, ddin iṣeḥḥan. Akkagi tuɣal yemma-s tečča. Ufi Ṛebbi yella iwala-d, yeẓra ayen yeḍran. Inzel-d yiwet n laya ɣef Saɛd ben Abi Waqqas. Iqqar-d Ṛebbi deg wawal-is: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Lmeɛna-ines s teqbaylit, ma yella ḥettmen fell-ak, yeɛni imawlan-ik ḥettmen fell-ak i wakken ay txedmeḍ acrik s wayen ur tessineḍ, ur sen-teddu di lebɣi, yeɛni ur ttaɣ ara awal i lwaldin-inek ma yella nnan-ak cerk s Ṛebbi ɛezza wa ǧal. Ihi akkagi i yella Lqur'an i d-inezlen ɣef Saɛd ben Abi Waqqas akked imawlan-is. Yella Nnbi ucbiḥ iḥemmel aṭas Saɛd ben Abi Waqqas. Yiwen wass yuḍen, yehlek, yehlek Saɛd, u yella di Mekka Lmukerrama. Iruḥ Nnbi ucbiḥ ar ɣur-s i wakken ad t-id-iẓur. Yewweḍ ar ɣur-s, iwala-t, yeɛni yeṭṭes, yehlek, yemseḥ ɣef udem-is, ɣef idmaren-is, s ufus-is, s lbaraka-ines, ula yedɛa-yas, yenna-yas: "A Ṛebbi, cfi Saɛd, a Ṛebbi, cfi Saɛd, a Ṛebbi, cfi Saɛd." Akkagi tella teqsiṭ akked Nnbi. U yiwen wass, yella Nnbi di lǧameɛ yeqqim akked ṣṣuḥaba, yenna-yasen: "Tura ad d-ikcem yiwen n at lǧennet." Ttṛaǧun ṣṣaḥaba anwa ad d-ikecmen, armi yekcem-d Saɛd ben Abi Waqqas, i d-ikecmen ar lǧameɛ i wakken ad iẓẓal. Itbeɛ-it yiwen uṣaḥabi meqqren, Ɛamr ben Lɛaṣ, yebda yesteqsa-t, yenna-yas: "Acu txeddmeḍ armi k-id-ibeccer Nnbi s lǧennet?" Yeqqim, yenna-yas Saɛd ben Abi Waqqas: "Mačči d zzyada n lɛibada, mi i rennuɣ am tẓallit, am Remḍan i ttuẓameɣ aṭas." Yenna-yas: "Walakin ur sɛiɣ ara lɣel, leḥsed, ur sɛiɣ ara lbeɣḍ deg wul-iw ɣef yiwen n lɛibad n Ṛebbi ɛezza wa ǧal. U ma yella yiwen iḍlem-iyi, qqareɣ-as: A Ṛebbi, aql-iyi semḥeɣ-as." Ihi akka ay atmaten i ilaq ad yili ineslem, akka i ilaq, ur ilaq ara ad yesɛu lɣel, lbeɣḍ, leḥsed deg wul-is ɣef inselmen merra. Yella Saɛd, kul ma yedɛu Ṛebbi, Ṛebbi ad s-d-yerr. Axaṭer Nnbi ucbiḥ yedɛa-yas, yenna-yas: "A Ṛebbi, stajeb-d ddeɛwat n Saɛd ben Abi Waqqas." U Saɛd ben Abi Waqqas, amennuɣ-ines d meqqer mliḥ deg yiwen umennuɣ umi qqaren amennuɣ n Uḥud, yeɛni ɣazwat Uḥud. Amek neẓra deg umennuɣ-agi n ɣazwat Uḥud, ṣṣuḥaba aṭas i yuɣalen deffir, ma d Saɛd yeqqim d tama n Nnbi ucbiḥ. Yella yugad fell-as, yeqqim yerra tiyitawin n lmucrikin, armi yefreḥ s yis Nnbi ucbiḥ, yeqqar-as: "Wwet a Saɛd, Ṛebbi yefka-yak ṣṣwab." Yenna-yas Nnbi ucbiḥ yiwen wawal, ala i netta umi t-yenna, yenna-yas: "A Saɛd, ad sebleɣ baba d yemma fell-ak." I awal-agi, i leɛmer i t-yenna Nnbi i lɛebd neɣ yiwen uṣaḥabi nniḍen. Ɣef wagi i la yettzuxxu s yis aṭas Saɛd ben Abi Waqqas, yeqqar-d: "Ala i nekkini umi d-yenna Nnbi ameslay-agi neɣ awal-agi." Saɛd ben Abi Waqqas d yiwen uṣaḥabi ameqqran n tmurt tineslemt, s lxuṣuṣ di zzman n Sidna Ɛumar, asmi tamurt tameqqrant n Lfurs texdeɛ lɛahd gar-as akked inselmen, yeɛzem Sidna Ɛumar ad ten-iḥareb, yerra ɣef aqerru n ṣṣuḥaba d Saɛd ben Abi Waqqas. Iweṣṣa-t, yenna-yas: "Uqbel ad ten-tḥarbeḍ, dɛu-ten ar lislam." Ihi iceggeɛ Saɛd ṣṣuḥaba ar ugellid n Lfurs i yellan isem-is di lweqt-nni, di zzman-nni, Rustum. Nnan-as ṣṣuḥaba i ugellid-agi mi wwḍen ar ɣur-s, nnan-as: "Ixtar-aneɣ-d Ṛebbi i wakken ad d-nessufeɣ imdanen si ccirk n Ṛebbi ar liman s Ṛebbi weḥd-s, s ḍḍiq n ddunit ar litteɛ n ddunit d laxert, s lbaṭel n lḥukkam ar lḥeqq d lɛadl n lislam." Amennuɣ-agi yella isem-is Lqadisiya. Yekfa i yinselmen, akka teɣli tigelda n Lfurs, tuɣal d tineslemt merra ɣef ufus n Sidna Saɛd ben Abi Waqqas. Akka uɣalen widak yellan ɛebden times, ɛebden Sidi Ṛebbi weḥd-s. Ad yerḍu Ṛebbi fell-as, Saɛd ben Abi Waqqas. Saɛd ben Abi Waqqas yidir, iɛac aṭas, netta seg yineggura n ṣṣuḥaba n lmuhaǧirin i yemmuten. Yemmut Saɛd ben Abi Waqqas deg useggas 55 n lhiǧra. Leɛmer-is iɛedda 80 iseggasen. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḍu fell-as, u ad t-yerr n at lǧennet. Akka ihi i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ǧǧiɣ-awen talwit ar tufat, ar nnuba tamaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.